ma neli ASDC Central Committee ahisap si pini ma kaningjedetpo. Je kechengsi labangso ma ASDC lapen APHLC NGO laso alliance abang ke chokche. Both APHLC lapen ASDC President, IB sir. Central Committee General Secretary ni lo, pardon. Lapen non abang ASDC pen cek chini dalam General Secretary, lapen Non abang ke, sini dia alam ni mati, rat athengno, rajak pen, chepachiniji lapen. Ini orang. Lapen Women Central Executive General Secretary sitame patumi ya sini nelitum appointment di morning la, ya IP, Kalyani Tissopi, alangli sitame patumi chepachini, lapen video lapen apa ni chepachini. Pardon. Yes, lapen non nelitum along nangchetongdun KSA Manipur. Alangli sitame Michael Rongpharpi. Lapen ASDC Youth Front General Secretary Rajiv Tokbi. Lapen nelitum along ako nangchetongdun do-ik lang, Sanglet Songharpi. Lapen labangso official meeting along. Ini lo, lapen kartu ya, Pak. De lapu neli ahin pen kachinidam ateng pulote lapu West Division, mane West Karbi Anglong abang ke Central Committee laso James Hanse along ke alliance dun aphuthak abang ke kroidunde pu ajat si neli ahin pen bai arjulonglo, laso aphuthak nangli ko-anlo, Kali lake dak district committee meeting ahut ta isi kacheparai do labang ke. Lapen parnisi January 6 tarik 31 arni, laso internal party alamthe lahai crisis kachingvaiji aphan ASDC President Chandrakanta Terang lapen ke Jotson Bey alanglitum vang dak nangchingvai aphan halaso ta pu West District pen ke pudundak. Je laso APHLC NGO mate James Hanse atum pen alliance thu ke lake withdraw vek nangji, athe laso alliance pen thu ke pini ASDC leadership atum la thu ke mek charthai avepinlo. Athe labang ke thekdak je BJP atum si kaselam, BJP B team alliance pu abang ke kadokave ta thekdak hangjang. Lasi non amat laso alliance abang thu ke withdraw nangji pusi Central Committee along isi demand pidun labang ke. Lapen hini abang ke dak ASDC West Karbi Anglong District dak a committee aphrang koson ma kedo, bisar alam dak in charge Ramsing Ronghang bhai atum pasun tuklo. Ason ason alam do he, mane jasemet la nelitum abang ke BJP party aphan chedan dong atum penak. Apotsi laso chedanver apotsi nelitum aphan abang ke arpu pini dak Central Committee mena pasun dolo, hala mo arnisi kenai pen rat along pachini thuji sita. Dak district pen nelitum pu abang ke dak a committee lapen arpu ta kaiteng chepado thot nangji. Lapen Central Committee thu ke lake prapjin pen major reshuffle do nangji pu ke dak a district committee pen isi demand pilo lake Central Committee ta. Lapulo ba neli ASDC Central Committee ahisap si pini ba kaningjedetpo. Je kechengsi labangso ASDC lapen APHLC NGO laso alliance abangke chokche. Chokche athe abangke lahenlo, je labangso APHLC NGO pu abangke lake BJP aparty pensi keseng puke klangdak lapen ke Karbi Anglong arat kadokave ta labangke chinidak thangjang alam. Lasi ladak hini alam do, eson abangke jasemet BJP a high command atum kapinkhat ateng pen Team Karbi Anglong atum APHLC asong aphan ajakong kethakdun nangji pu aphansi APHLC amen sunglor pen latum ako APHLC pu kesengthu, la isi angdenglo. Hini abangke labangso APHLC ke lake Society Registration Act ateng pensi registration abang alanglitum klemlo. Lasi pini ASDC asonson la-an isi Karbi Anglong along abarim aparty lapen ke la-an kethek kere kedo atum a leader kedo isi asong, Karbi akhei aphan ame kepaprang isi asong, lapen ke Karbi Anglong arat aphan jakong kevanpi isi asong binonglo. Apotsi pini BJP atum a scheme labangke je regional party phridak pen ladak laso Hemprek kachesong ajakong pabop nangji, Karbi akhei atum reng nangji pu kachesong ajakong pabopdet nangji puke BJP atum a scheme pena. Lasi la ASDC lapen la NGO APHLC jitu BJP pen keseng, lapen ke kedamtang non ke laso chiklo January chiklo tarik 25 arni laso ASDC pen APHLC NGO atum a alliance abangthu ke lake Hemprek kachesong aphanta kali, border aphuthak kachesong aphanta kali, influx aphuthak kachesong aphanta kali lake. Lake ethevet pen ilitum pudam pulotangte APHLC JI Kathar a group aphan ajakong kapabopdunji pura BJP party atum kaselam isi volunteer a camp. Lapen akaprek lake thangta kali apotsi laso alliance le punon, laso forum le punon, lake therak meme a forum, lathu ke ningjoino a forum lo, lapen ke lake kachesongji a apharman le keseng a forum ta kali. Labangthu ke la ASDC leaders atum ta matha nangji pulo dak, je ASDC akemang ke ladak komane party atum along kachebohongdun a volunteer keman abangke chokche. Athe ilitum akemang ke jasemet ilitum ke Hemprek longnei pulote Government of India pensi ilitum chesongnei, Government of Assam pensi ilitum chesongnei. Sita non abangthu ke ASDC atum a politics mata dak Assam a politics along ta arje mumang ta avepinlo, national along ta avedunpinlo. Amatsi non kacheplang anthu abangke BJP atum la APHLC JI Kathar along kapachedongdaidunji pu keseng, halaso a volunteer a group alongsi pajirpodunthudet abangthu ke lake therak meme a forum lo pusi neli abangke pudunpo apotsi ASDC leadership atum aphan neli chiningriji, pini ta apor dolang, neli ta ASDC Central Committee bomlang apotsi laso a forum ba laso alliance abangthu ke lake non amat withdraw nangji lake. Lapen alang kali jongsi ahok ahak BJP a party alongsi alliance dunthudet pulote isi alam labangke ASDC ta isi political party penak apot, lapen ke ilitum kadokave ta chini je ASDC a issue ba autonomous state issue chunangji pulotangte lake national level si a solution abangke kedo parliament along. Apotsi pini government kachari punon ba government charire sita ingtangkring a national party atum along pen alliance dunthudet laso issue kapachunji aphan pute hala abang ta akahingno dam-o ke neli theklongledetji. Athe abang ilitum issue kapachunji pulotangte ahok ahak ke pini BJP atum arideng abangke jakong doveklo. Athe latum dak Diphu, Dispur lapen Delhi sita alangtum a government si chejeng ronlo, a CM pen chenglo ka EM, a minister, a CM ha pute alangtum amonit saidelo apotsi laso issue kapachunji aphan BJP pen alliance thudet pulotangte labangke kechokche do-o-e pusi neli abangke mathadamji. Jongsi ahok ahak BJP atum ta Hemprek issue nangpachunpiji pu nangchechakdet pulote hala along ka alliance dun abangsi kechokthu pusi neli ke mathadun. Mate arjuvek, pabu pen nangli pubom, je, pabu pen nangli pubom, laso alliance abang che-withdraw det nangji pusi nangli ahin pen abang mathaponlo, Bonsitame alanglitum jongsi chi-withdraw redet pulote nangli ahin pen kopilo puji ke? Neli dak abangke lasonsi choningripo jasemet ASDC pu han 1986 pen pini an sitame o-e ranre party aphan kroivet lapen ahok hak hemprek long nangji pu arat pini do-an aphan sita neli kachoningriji abangke lahenlo, jongsi ASDC Central Committee atum laso decision withdraw redet ba la APHLC NGO pen alliance ba alanglitum withdraw redet pulote neli kadokave ASDC arat aphan kachiningri abangke lahenlo, je thedung ilitum isi a-convention sitame chephatdut pensi ASDC a-party aphan pini non dobom ASDC central leadership ephar atum ASDC a-party aphan la ruling party along bondhok chobidet. Halaso pen ASDC a-party mate Karbi Anglong arat apa kachesong kapajokji aphan ilitum isi convention phanai pusi neli abangke kadokave ASDC arat aphan ta chiningri ponji.